A'r cynta yw prif 1927. The first is number 1927 with M. Burgess and Brightside Phantom. In second place, we have a different vehicle in the second place, which is... Ar hyn o bryd, mae'r cylch wedi agor yn gyfan ar ôl i'r dosbarthiadau mewn llaw i ddod i ben, ac i ni'n edrych ar gystadleuaeth yr ymddangosiad Masnach Ysgafn. Oedd yna 7 wedi cystadlu, ond 5 wedi dod heddi sydd yn arbennig o dda, ac mae'r wobr yn cael ei roi ar hyn o bryd. Ac Rob, gyda'r dosbarth yma, a'r gystadleuaeth yma, y pictiwr cyfan yw e? Y pictiwr cyfan a'r pwrpas, ie. Wyt ti'n goffo cymeryd mewn tymor y ceffyl, y cart, popeth rownd y ceffyl, yr tac a popeth yn y fe. Mae tipyn bach o arian yn y cylch ni'n gweld ar hyn o bryd. Mae'r cerbyd na yn gallu costi tipyn bach o arian. Dyn nhw ddim yn gwneud sawl milltir, mae'n rhaid gweud, dim ond yn y cylch. Ie. Ond odi, a mae fe'n... Wel, traddodiadol yn dweud, mae rhywbeth yn romantic neis fwy ti fe, i fi. Os maen nhw o'r oes Fictoraidd, ac pan ti'n meddwl oedd angen i'r ceffyl i fod yn eitha cyflym, pan ti'n edrych yn arbennig gyda'r llath, oedd angen i'r llath i fod yn ffres yn dod? Ie, oedd dim mynd i'r spar a cornel siop, dyma beth byddai'n dod i'r drws. Yn union. Cyn y cerbyd a'r ceir, a'r beirniad wrth gwrs, le ni sôn am hi, Mrs Mary Ford, o Fordham Bridge. Ni'n gweld hi nawr yn mynd ar ribannau mas. Ac allan ni ddychmygu bod angen i'r ceffyl i fod yn dda am wrando, ac yn amlefgar. Ie, mae'n rhaid. Os yw'r gwaith y par yw gwerthu. So wyt ti'n tynnu lan i drws rhywun, mae gofyn i'r ceffyl yn sefyll yn llonydd i ti gael gwerthu i'r pwy ti'n tre gwerthu, dim trial tawelu'r ceffyl a colli arian, mae rhaid bod ceffyl yn sefyll i ti gael dy profit. Ond o'n ni'n gweld fel fan hyn llath, llefrith yn dyfe, ffres yn dod i'r drws fel o'n i'n arfer bod. Ond mae sawl tred bach i gael yma. A'r gwaith paratoi sy'n mynd mewn i hwn, nid yn unig y ceffylau, achos wrth gwrs mae rhaid Mae yna ambell i un wedi cael ymdriniaeth ar y mwng wy'n gweld pan ni'n edrych lawr y linell, ond hefyd y cerbydau sy'n cael ei tynnu. Mae pob peth o dan chwyddwydyr gyda'r beirniad. Odi, mae fe. Ar enillydd wy'n deall? Ie, ar enillydd, ti'n hollol gywir, Rob. Brightside The Phantom. A Michael Burgess yn gyrru a wedi dod i'r brig, a fel ych chi'n gweld yr holl baratoi ar y ceffyl a'r cerbyd wedi talu ar ei ganfed. A mae e'n wledd i'r gynulleidfa, mae'n rhywbeth hollol wahanol, cynnig rhywbeth hollol wahanol sydd wedi bod yma hyd nes nawr yn y brif gylch. Odi. Fi'n hoff iawn o'r turnout hyn, bwtsiwr bydd yr Celsic yn cael siglad yn y bac na. Bydd y chops yn cael ei hwalu na. Ond ie, mae rhaid cofio, dim just sport yw e, dyma fel oedd hi yn blynyddau cynt, ynddo fe, oedd y ceffyl yn holl bwysig. Darn bach o hanes yn dod i'r prif gylch yn 2022. Y rheolaeth arbennig ar y ceffyl sydd wedi dod i'r brig fyny. Atgoffa chi Brightside The Phantom. Allan o'r march Thornyside The Intruder a'r gaseg Brightside Lady Gaga. Ac yn gadael y prif gylch yn fuddugoliaethus. Gweld y symudiad fan hyn fyd, mae hwnna'n bwysig. Oedd rhaid i'r ceffylau hyn drafeilu. Oedd yna cwpl o filltirodd o fusnes bob dydd i wneud a drych ar cam y ceffyl hyn. Wedyn ni cobyn, fel o ti'n gweud, y gwad moment yn ôl, a wedyn mas o hacni bach neu rhywbeth fel na oedd e. Cobyn Cymraeg wedyn ni nes i adran cy i hwn, siwr o fod. Beth maen nhw'n gwerthu, gwed, ti'n gallu gweld? Wy'n credu mai cyffredinol, rhyw fath o siop o peth falle. Ie, digon o le ar y carta amser, lle di roi beth ti moyn na. Ac edrych ar manylder y cerbyd a'r harnes wrth gwrs, a'r holl waith polisio, braso. Odi, braso, paid sôn am braso. Odi, ma fe. Odi, diolch i ddiw bod nhw ddim mas yn gwneud busnes bob dydd, ynddo fe. Bydden nhw ddim gwaith mor lan, yn siŵr.
A nhw ti'n reit, mae'n bleser gweld e. Bleser gweld e.